Пам'ять про Михайла Комана, звісно, вічно житиме у наших з вами серцях. Це видатна футбольна особистість, не тільки краю України загалом радянського союзу. Колишнього я думаю, що в перспективі найближчі ми обов'язково побачимо подібних футболістів, самоуродженців зі срібної землі. Ну а принаймні, значний крок для цього зробили у чопі, принаймні небайдужі до футболу люди. Футбольні функціонери, але знову ж таки без влади міста. Там створено федерацію футболу. Відеосюжет за мить у програмі. Ну а продовження теми розмова із гостем студії. Очікуємо у нашій програмі очільника Чобської федерації футболу Валерія Смердака. Отже, дивіться далі. Щоб місто обласного підпорядкування, але чомусь ніхто не задумовувався над тим, щоб створити федерацію футболу міста. Як це зроблено в Ужгороді, Мукачеві та Берегові? Серйозні розмови розпочалися середини літа минулого року. Спортивний актив міста на чолі з добре відомим у чопі громадським діячем Валерієм Самардаком вирішили це питання. Були підготовлені статутні документи і зареєстровані згідно із законодавством України. У п'ятницю в актовому залі стадіону Локомотив відбулася установча конференція Федерації футболу міста ЧОП. Перед футбольним активом міста виступили Валерій Самардак та член виконкому ФФЗ Степан Селменський, які розповіли присутнім про роль федерації футболу чопа у розвитку футболу футболу та громадському житті містян. Конференція постановила створити федерацію футболу міста Чоп. Першим в історії ЧОПського футболу головою федерації міста обрано Валерія Самардака заступниками Олега Яворіва та Атілу Берцика. До складу виконкому увійшли Самардак, Яворів, Берцик, Палко, Антал, Чайка, Фурда. Головою дисциплінарного комітету стала Лівія Балох. Футбол міста Чоп понад 90 років. Нещодавно відбулося вшанування з нагоди 75 річчя першого. Офіційного клубу міста на даний час створено федерацію футболу. Це 17-та федерація футболу міст і районів, які функціонують на Закарпатті. До речі, на установчу конференцію ніхто з міської влади не завітав. Так і живуть вони у чопі. Влада собі, а спорт і футбол собі. Голова Чопської Федерації футболу відповідно Валерія Самарда, гість нашої програми Добрий вечір, кажу Добре. вам. Ну а нарешті ми дочекалися. Майже за 90 років було створено Федерація футболу у місті обласного підпорядкування. Скажіть, будь ласка, чому так довго виношувалася ця ідея і за рахунок чого її вдалося втілити в життя? Ви самі відмітіли, що процес зародження і Чопського футболу, і традиції має чуть ли не віковує. вековой историю. Да, вековую историю. Но на сегодняшний день в силу объективных, субъективных причин, сами понимаете, положение в стране и то, к чему мы пришли на сегодняшний день, подтолкнуло определенную группу людей, которые как минимум неравнодушны к тому, что происходит. Мы на первых своих установочных сборах попытались определить, какие приоритеты должны стоять перед нами. И пришли к одному пониманию. Мы должны возродить те традиции, в первую очередь тот дух, который был присутствовал и был присущ чёрскому футболу. Особенно в 70-е, 80-е, 90-е годы. Потом, потом постепенно, где-то в 90-х эти традиции начали постепенно терять свои силы. Естественно, на сегодняшний день создалась уникальная отрицательная ситуация такая, что если сейчас не реанимировать и не попытаться воссоздать то, что годами утеряно, нам не будет будущего. И в первую очередь мы делаем акцент на возражение детского футбола. Потому что считаем, что Именно детский футбол должен поднять и в целом пополнить в дальнейшем. И футбольный клуб Локомотив, который уже вот второй год, как у нас будет существовать и играть в первой лиге закарпатского футбола. То есть задачи стоят большие, дай бог, чтобы это все реализовать. Естественно, мы хотим возродить и те турниры, которые были присущи нашему городу, городу еще в советские времена. Это чемпионаты, кубки, между школами, между дворами. Особенно очень популярны у нас были турниры между предприятиями. И на сегодняшний день, в принципе, мы можем проводить такие турниры. Все-таки нельзя забывать, что огромный потенциал у нас есть для этого. Это и таможня, и пограничные, и другая воинская часть. Плюс предприниматели, которые по лепту вносят... Постоянно в розвиток нашего чопского футбола. Залезные Залезница. Но это традиционно считается ЧОП-узловым центром. На базе именно Чопского локомотива. И, в принципе, всегда жиздился наш чопский футбол. То есть это тот локомотив, который двигал наш футбол в нужное направление. К сожалению, времена, скорее всего, не те. Хотя, с другой стороны, может быть, наоборот, учитывая сложность ситуации, учитывая и то, что есть родители, понятно, которые на сегодняшний день в большей степени заботятся не столько, как пойдет ребенок на тренировку или нет, а больше, как бы потом ребенка после тренировки, чтобы он покушал что-то и покушал полноценно. То есть голова немножко другим забита. Поэтому э, на фоне этого многие дети кинуты, как говорит по-украински, на произволящее. И наша задача, я считаю, одна из основных, по возможности этих детей привлечь к нам и отвлечь их от тех соблазнов, которые наполнили наше, наше государство и наше время, по большому счету. Кажуть, краще пізніше, ніж ніколи. Все ж таки федерацію створено. Я зрозумів, у вас дуже амбітні плани. А от чи вдасться їх втілити в життя насамперед через призму людських якостей? Яка команда підібрана вами? Чи зможе вона підсилити вас відповідно реалізувати все заплановане? Ви знаєте, цілі стоять дійсно грандіозні. З другої сторони, ті люди, які... Которые... вошли в ту команду, которая попытается все-таки возродить четкий футбол, дает надежду на то, что у нас получится. Тем более, если говорить близко к букве закона, большому счету, те люди, которые и не были до этого федерации, и не было у нас в федерации, уже годами занимаются теми вопросами, которые ставят сейчас перед собой федерация. То бишь проводились турниры по мини-футболу среди детишек. Вот. Причем систематически. На сегодняшний день мы планируем и в принципе только объективная причина, а это грипп, нам же второй раз не позволяет провести турнир среди детишек на честь героев АТО. У нас в планах в апрель месяце есть привлечь и провести турнир, не побоюсь этого слова, всеукраинского масштаба. Почему? Потому что мы хотим пригласить на турнир в ЧОПе тех закарпатских футболистов, которые делали историю как советского, так и украинского футбола. В частности, уже дали нам предварительное согласие и Стефан Решку и Владимир Трошкин. Есть еще несколько человек, которые, в принципе, оговаривают возможность участия в этом турнире. То есть, какой цели мы проводим? Ну, Во-первых, отдать должное этим людям. Во-вторых, чтобы дети воочию увидели наших знаменитостей. Это мы еще помним по, и по воочию видели, и по телевизору. дети это не видели, они только знают по Я думаю, если с ними и познакомиться, и услышат из уст этих мастеров кожаного меча то, что ці футболісти і як грали, і як создавали історії, е э, кожного матчу, я думаю, це буде небезінтересне. Тобто тільки на на традиціях, я думаю, у нас возродиться і наше майбутнє нашого чопського футболу. Не не дивлячись на те, що Чоп <coughs> <coughs> по міркам невеличке містечко, але але э, в Чопі сьогодні є три повноцінні футбольні поля. Я думаю, это достаточно для проведения турниров и других мероприятий в городе Вы знаете, не просто хорошие поля, а одни из лучших полей в Закарпатье, я бы осмелился так сказать. Причем инфраструктура на очень достаточно высоком уровне. Во многом это, конечно, благодаря и железной дороге, в частности, и тем людям, которые душой и телом занимаются с полями. Это и Берцико -тила, и варю, Олег. То есть они практически там и живут. Можно и так сказать. Потому что это простому обывателю кажется, трава выросла, покосил и все. А тут огромный технологический процесс заложен, который по весне, а скорее всего начало лета, он виден воочию. Не зря многие команды, простой вам пример проведу, некоторые команды даже с Киева проявили желание тренироваться, имеют детские, детские, проезжают в Киеве. То есть аналогов даже в Киеве это с днем с днем не найдешь. То есть это уже тоже о многом чем говорит. Целком с вами с инфраструктура на дуже хорошем уровне, в Ужгороду только позаздрить и остается. Скажите мне, пожалуйста, вот, местная влада, все таки, ну, предприемцы, зрозуміло, метницы, зрозуміло, прикордонники, зрозуміло, от влада не хочет вернуться обличчем до футбола? Я надеюсь, что с созданием Федерации футбола ЧОПа мы найдем общие понимание тех проблем, которые стоят. В целом, это футбол не просто для кого-то, для любителей футбола или для каких-то фанатов. Это, в принципе, для мешканцев, для громады. То, я думаю, мы совместными усилиями, по крайней мере, на это надеюсь, преодолеем все трудности и найдем поразумение. Э, скажите, пожалуйста, э, не было такой думки вот, зале у этих людей, Які сьогодні допомагають, тобто які роками вже допомагають. До речі, могли б ви їх і назвати, а можливо, вони допоможуть команді підвищитися в класі. Знаєте, Якщо ми правильно поставимо вопрос питання з питанням потрапляю покоління, тобто дітей, маленьких футболістів, я думаю, вони через деякий час поповнять ряди, як мінімум футбольного клубу «Локомотив». це ближайше право. Но, как максимум, естественно, уже на базе создания определенной футбольной школы, это уже другой уровень, другой подход. Соответственно, цели ставятся. Цели ставятся, конечно, любому тренеру приятности в его команде играет футболист уровня Месси. Но наша задача сейчас стоит более прозаичная. Наша задача сейчас стоит максимально подтянуть не просто там тех людей, которые тех детишек, которые бегают с мячиком и проявляют какую-то симпатию к футболу. А в целом подтянуть даже и тех, которые мяч видят, там, не знаю, раз в месяц. Опять же, я вже повторю, з якої цілі? Я думаю, що у вас все вийде обов'язково найближчій перспективі. <клес> я нагадую вам, мої шановні, що в нашій студії був глава новоствореної ЧОПської федерації футболу Валерій Самардак. Будемо сподіватися, що ці амбітні плани будуть втілені в найближчій перспективі в реальність. У свою чергу я хотів би на сам закінчення привітати двох гуру закарпатського футболу. З днем народження зокрема сьогодні свій день народження святкує багаторічний капітан Київського Динамо, багаторічний голова федерації футболу Закарпаття Андрій Гаваші. А також ми найщиріші вітання. Шлему хорошому арбітру, інспектору у свій час Олександру Тєміцеву. Ну і і завтра привітаємо вже Олександра Коготича. Олександра Когутича. Ми привітаємо наступного тижня, пане Валерію. Знову ж таки, натхнення вам у свою чергу мені добре. залишається сказати тільки на все добре. Хай вам щастить. і Обов'язково грайте у футбол.